For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 14 di december. Ami ta Ivo Yanez, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister conhuntamente cu DLV ta anuncia proyecto sistema di automatisacion nobo di kadaster. Tambe Hava y Asha ta firma acuerdo cu AZV. Ademas, Lieselot van Doorn ta dispidi di Aruba cu un ultimo show na Scol di Arte. Y e grupo di Bike Squad Aruba tabata tin nan recorido anual di Santa Ride. Den nos segmento internacional, un tragedia nobo ta azota e habitantenan na Gaza. Durante conferencia di prensa semanal di Gobierno di Aruba, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes hunto cu director di DVL, señor Leo de Cuba, a anuncia e proyecto di sistema di automatisacion nobo di kadaster. E departamento aki nan tarea primordial ta encarga cu registro di tur propiedad na Aruba, pa cual ta sumamente importante pa dicho departamento tin e registro up to date y corecto na tur momento. Ta sumamente importante pa Departamento di Kadaster tin e registro aki up to date na tur momento y corecto na tur momento, pasobra ta hopi hende ta depende di dje y e tin consecuencianan hopi importante con e registro ta na Kadaster. Ya caba tin pa algun aña Kadaster tambe ta trahando riba innovacion pasobra kier enfoca riba mehora servicio, claro ora cu bo innova pa bo ta mas transparente y awe nos ta presenta un bunita proyecto di digitalisacion. E proyecto cu awe señor De Cuba lo elabora mas riba dje ta primordialmente bo bisa dirigi pa reemplasa un sistema existente, un sistema cu ta existente desde 2009 cu yama RACA, Registracion Automatisa di Kadaster Aruba, y e sistema aki despues di 2009 pa awo, awo a bira obsoleto mientras tanto. Den esaki ta traha hunto cu Deloitte y ta traha hunto cu Kadaster di Hulanda cu e meta pa nos tin e registro mas miho posibel, mas up to date posibel y mas acuraat posibel. Cu tempo ta bin hopi innovacion tambe den tecnologia, e sistema a bira obsoleto. Dus bo no por bay adapte mas of bo tin cu haci gastonan masha grandi pa haci esey. Esey Kadaster di Hulanda un 4 aña pasa a comunica cu gobierno, pero den mesun rosea a bisa si di ta yuda pa nos por yega na un sistema nobo. Wel, den momento ey cu nos a bira conoci cu e sistema ta obsoleto y cu no ta bay worde manteni mas, e ora ey seca den DLV a cuminsa e preparacionnan pa yega na un sistema cu lo bay reemplasa esey. Mi tin cu bisa cu eigenlijk no ta bay reemplasa RACA, ta reemplasa e aplicacion ariba cual RACA ta draai. Mi ta kere e RACA lo keda e mesun nomber, solamente loke ta draai boy dje nos ta bay ta cambiando ey. E trayecto pa yega na esey y usando eigenlijk e experiencia y e conocemento cu nos dia nos a bay busca pa traha e CAT-ses, e RACA, na 2006, nos sa sa caba cu ta bira un trabou grandi. Anto e ora pa evita cu nos ta bay hinga nos mes bisa den busca hopi, hopi, bisa hopi, bisa hopi alternativa, no? Y sa cu ta no ta facil soba e kadaster den pa loke ta e sistema cu nos ta usa ta den reino bo ta haye y e ora di mes caba ta bay bira hopi dificil pa bo bay busca otro caminda. Pero pa tur claridad nos ta pensa no, nos ta habri pa nos determina, defini kico nos mes kier prome. Señor de Cuba ta di opinion cu mester sa bon locual bo ta desea y despues inicia cu e proceso pa cual esaki a ser haci na 2021 hunto cu Deloitte. Caminda hunto nan a traha un lista di exigencia pa cual nan ta desea e sistema cumpli cune. Anto esei a bai den un sa den un tog un fase basta amplio, pero nos a kere nos tin un documento hopi fuerte cu ora cu nos por bai berdad bai wak cua compania of cua sistema lo ta bisa lo ta bin na remarca pa bisa pa reemplasa esaki. Cu esei den nos man nos a wak rond y nos a mira eigenlijk cu na cadaso di Boneiru ta draai un sistema y na Boneiru como di mira Boneiru ta usa e mesun legislacion casi mescos cu nos y nos a mira y e ta cubri pa un gran parti caba. No, esei ta algu pa nos wak mas aleu. No, esei nos a hasi tambe i e kompania ku a bisa ku a entregá e sistema ku ta traha na Boneiru, pa Boneiru ta e kompania ICT Labs di Kòrsou. Anto e ora ei nos a bai den bisa den un manera pa nos por yega na un manera basá ariba bisa ariba e e eksigensianan ku nos a traha adelantá i pidi un oferta di bisa di ICT Labs pa wak eigenlijk kon leu e por yega. Sobre eigenlijk mi ta kere ta bon tambe pa basikamente bo purba tin ya ora bo ta ora bo ta den un pakete asina kinan mihó bo bo tin purba di fomentá mas usuario pasobra despues e ta bai ta dal bo duru pa loke ta e gastunan di manteneshon. E SLA-nan ta bati hende duru ora bo ta riba bo so. I despues ya e kada kambio ku bo tin ku trese den e sistema ta ta pone ku bo ta paga hopi gastu. Bale ora nos ta wak i bèrdat nos a haya un un oferta ku ta ku tabata bon pa nos konsiderá mas aleu. Mi tin ku bisa si ku e ora a definí e proyekto a definié den su konteksto kompleto. Dus no solamente eigenlijk pa reemplasa bisa e katses, pero tambe pa bin ku featurenan nobo, loke nos a skucha hopi tambe aki ku nos bisa nos stakeholdersnan ta deseá di weita. Tur esnan nos a hinka den e programa di eisen i esnan ta e kosnan ku nos a risibí tambe den oferta p'e. Pero mi tin ku bisa si ku loke nos ta bai ta oro ta bai ta otorgá no ta full e sistema ei, e ta hopi muchu grandi. Kualke sistema esaki ta konta pa esaki tambe. E base mester ta fuerte, e base mester ta bon, e base mester ta proba di kuantu ku por kita de lastu mester ruis ku tin aden dje, pa asina ei i esei bo ta por hasi e bon ora bo ta bai konvertí e data ku ta hinká awokinan den katses, e tin ku bai pa e aplikashon nobo i enanan bo por tin un oportunidat pa hasi hopi bisa nan limpia loke no ta klòp. I awe a tuma lugar un momento sumamente especial pa loke ta trata cuido medico. Seis di juli ultimo a tuma lugar loke ta ser yama e miho acuerdo di aña 2023 cual ta e Zorgakkoord. E acuerdo aki tabata entre e stakeholdersnan den e veld di cuido medico y cu e acuerdo aki a yega na palabracion cual ta e areanan cu lo wordo fortifica den e proximo añanan, entre otro cumpliendo cu loke ta scribi den e Landspakket di Cuido Medico. Direktor di SVB i AZV, señor Edwin Jacobs, a hasi un anunsio ofisial di e dos paso importante ku lo tuma lugar den nos sistema di kuido médiko. Awe tardi nos ta nos tin dos akontesimentu ku ta bai tuma lugar kual ta derivá direktamente di e zorgakkoord akinan. E zorgakkoord ta pone base pa fortifikashon di e kuido pa ku futuro i asina tambe perkurá pa den futuro nos por tin un sistema di di kuido ku ta keda finansieramente pagabel pero tambe por por kumpli ku e demanda ku ta bai ku ta bai tin di parti di nos komunidat. E promé e akontesimentu ku nos ta bai ta duna atenshon awe tardi na dje ta e akuerdo di koperashon ku ta bai wòrdu firmá entre e Asosiashon di Dòkternan di Kas di Aruba e Asosiashon di Spesialistanan trahando na Hospital di Aruba i esaki ta bira hopi importante pa e parti di fortifikashon di e promé liña pero tambe e bahamentu di preshon di e riba e preshon riba e segundo liña di kuido na Aruba e próksimo añanan. Mi mester bisa ku tin sierto añanan kaba ku nos ta ripará ku tin mehorashon ku ta posibel. Semper nos por brinda un mihó kuido i nos a spreek af ku otro ku nos ta bai sinta huntu i wak unda e puntonan difísil ta. Nos ta bai kolaborá mas huntu, nos ta bai purba di target unda e problemanan den e kadena di kuido ta sinta i nos bai buska solushon pa yega na un kuido ku ta mas aksesibel i nos ta spera tambe mas efisiente i ménos kostoso pa Aruba. Nos komo spesialista semper ta tin bon relashon ku nos dòkter di kasnan i pero e diferensia hoki ta ku dor di e zorgakkoord nos ta bai focus riba kon nos por hasi e sistema na Aruba mas efisiente i pa zòrg pa e kostonan no keda subi subi ya ku nos sa ku e populashon ta birando mas bieu dus e kostonan ta bai subi dus pa beperk esei nos ta hopi kontento i ya nos ta wak tuma algu komo serio pa pa nos traha huntu pa zorg pa e no bai fo'i man dus kontento pa firma awe. E zorgakkoord firmá na juli último ta unu ku lo fortifiká e sektor di kuido médiko, segun señor Jacobs. I konhuntamente ku dòkter Reinhard, direktor di IMSAM, a anunsiá e huisartsopleiding ku lo inisiá próksimamente un bes mas. E zorgakkoord su su horizonte ta mas riba termino medio y largo y esey ta bira hopi crucial pa cu Aruba. E siguiente anuncio cu ta wordo haci tambe ta un anuncio sumamente importante. E di un banda e tin e ta sali for di e vision di Minister di Salud Publico na momento cu el a percura pa introduccion di e ley di Arubig. Arubig ta e registro di nacional di Aruba caminda tur profesionalnan den cuido ta wordo inscribi. Ta bira e base, e Arubig akinan ta bira e base pa por sigui desaroya e sector di cuido pa Aruba y busca solucion pa e parti di profesionalnan den cuido. Parti di e un un liña hopi hopi fuerte den e zorgakkoord ta e fortificacion di prome liña y manera dokter dokter Van Trigt a bisa awor nan prome liña ta bira crucial pa nos por mantene un sector di cuido cu ta keda un sector di cuido pa pagabel e proximo añanan. Y nos ta mira cu for di e zorgakkoord akinan ta bin diferente proyectonan dirigi riba fortificacion di e prome liña. Y fortificacion di prome liña ta encerra percura pa formacion di e profesionalnan necesario pa bo usa den e prome liña. Y awe mainta Dòkter Reinhard di IMSAN ta bay anuncia un proyecto importante pa cu e fortificacion di e prome liña akinan. Minister a busca pa manera di pone tur stakeholders hunto, AZV, hava, IMSAM, e specialistanan na Hulanda cu ta yuda nos pa haci e educacion aki na Aruba, pa yega na un acuerdo cu nos por tambe amplia e cantidad di basisarts Arubiano preferiblemente cu lo bay aplica pa haci e educacion aki na Aruba. Door di habri e toelating pa tur basisarts cu tin un Arubig, sea cu nan a studia na Europa y tin un big, sea cu nan a studia na e regio, sea Colombia, Costa Rica, sea Merca, sea Canada, cu ta reconoci door nos ley, nos por duna nos yunan di tera un miho chens pa participa den e specialisacion. En cuadro di esey, hasta nos tabata tin negociacionnan cu two y nos a haya un extra input, influx financiero pa den e proximo añanan, binti 24 te 2031, nos por ley top 10 dokter di cas adicional. Esei ke men ariba di loke nos ta hasiendo kaba ku ta aproksimadamente dos pa tres pa aña ku ta kaba komo dòkter di kas, esei semper a wòrdu pagá kompletamente dor di AZV. Awor nos a haña un sosten pa habri e posibilidat pa haya mas basisarts ku ta bin studia. Ora nos bolbe, direktor di DTI ta duna noi konosé ku un gran kantidat di outo no a keur nan vehíkulo di motor. Tambe fechanan ku lo ta habrí ainda finalisando aña 2023. Nos ta bèk aki rato. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku mi a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. canta. Den temporada di fin di aña, duna e bisiña un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Cu magia di Pasco. Den un entrevista cu directora di Departamento di DTI, Richelle Dorotal, e ta conta nos cu ta casi yegando fin di aña 2023 y tin un cantidad grandi di vehiculo di motor cu no a keur. Tambe directora ta elabora riba e fechanan cu ainda e departamento lo ta habri pa e ultimo dianan di 2023. No henter e aña nos a haci e yamada pa e publico bin haci nan keuring cu teniendo cuenta cu e parti di seguridad tambe, pero nos por bisa nos no tin tur e cifranan ainda available pa por duna, pero si mi por bisa un mas cu un 50% di e autonan probablemente no tin un keuring vigente actualmente. Hasta vehiculonan di transporte tambe den su totalidad tin un grote aantal cu no tin keuring actualmente. Si, locual cu ta pa cu DTI, nos informa di e horarionan of e fechanan cu nos lo ta cera. Nos lo bisa eigenlijk nos lo ta habri practicamente full december. E dianan oficial cu nos ta cera ta e dianan di fiesta, cual ta 25 y 26 di december y 1 y 2 di januari. Locual cu ta bira 27, 28, 29 di december nos lo ta habri. Nos tin afspraaknan cu ta coriendo den e fechanan ainda. Y e ora nos lo habri back pa publico 3 di januari. Si, locual cu ta e parti di, nos ta yam'e slechte staat van onderhoud, e mester ta den un goede staat van onderhoud. Nos ta keur a base di e Landbesluit Voorschriften Voertuigen y den ta para precies tur e requisitonan cu nos ta hanteer tambe pa keur y nos ta hanteer a base di un checklist. Una bes cu bo bin pa e keuring y si e wordo afgekeur pa un motibo of otro y ta algo reparabel, e ora bo ta haya 30 dia pa drecha esaki, e ta un herkeuring. Ora cu den e 30 dia nan ta haya chance bin bek, nan bin bek cu esaki y cu e ta den bon condicion, e ora nan ta ricibi un keuringsbewijs e ora y e sticker tambe. Hopi bies tin biaha e persona no ta bin bek, por ta e no por a yega na djele pa regla e auto of ta depende di pieza etc. Hopi bia ora cu ta di pieza nan ta informa nos, nan ta entrega e bewijsnan tambe pa nos por evalua, ok, ta haya un verlenging ja of nee pa e parti herkeuring, pero ta echt un uitzondering geval esey mester por ta. Locual cu pa nos, nos ta bisa internamente di nos departamento mes, nos ta satisfecho cu e ta cana, pero si locual cu ta e opkomst di e publico, si mi ta bisa no ta desea na locual cu nos lo a desea. Y bo lo bay wak tambe den datos cu januari nos lo tin esakinan cu el a bay mas menos hende a bin keur e aña aki cu e añanan anterior tambe. E otro topico cu directora di departamento di DTI ta elabora ta e ley di keur vehiculo di motor cu lo bay conoce cambio den futuro. Ademas, su persona, conhuntamente cu hefe di departamento di keur, ta elabora riba e topico di UTV y ATV. Nos ta premira cu locual cu ta e ley cu ta bay cambia y bin cu cambio na riba djele e locual cu ta e minimo basisnan di seguridad lo keda in place y nos ta bisa tin tipo vehiculonan cu bo por busca cu tin tur esakinan caba kant en klaar. Dus a nos ta sugeri tambe na e compania pa busca e tipo di vehiculonan aki cu tin tur e requisitonan pa por pasa un keuring saca DTI tambe. Locual cu ta e UTV nan nos ta bisa hopi biaha ta bin den un situacion cu bo ta bisa di slechte staat van onderhoud cerca nos y bo tin tambe e parti cu tin hopi cu no tin un keuring actualmente vigente. Y nos ta trahando desde un 2 aña caba cu den un comision UTV ATV pa por yega na haci cierto areglonan of wel bin cu e ley nobo pa atende cu e parti UTV. Anos di DTI ta responsabel pa e categorisacion eigenlijk di e UTV su requisitonan pa keur. DIMP ta responsabel pa parti di categorisa segun e nummerplaat cu ta wordo haci e cambio. Cerca nos bo lo tin e mesun casi mesun requisitonan cu ta awor aki actualmente. Un UTV ta wordt gecategoriseerd como un vehiculo, como un motorvoertuig, maar wordt gekeurd como un auto. Ora e vehíkulo bin kinan nan bin, nan mester bin ku nan papel dokumentonan ku ta e seguro. Meestal nan ta vehíkulonan ku ta wòrdu verhuur, ke men nan mester bin ku nan seguro válido, nan mester bin ku registratie di DIMP i nan mester bin ku nan vergunning. Ora nan nos kabi kontrolá esei ku kosnan na òrdu, ora nan ta bai patras pa no wòrdu gekeur. Un di e keuringseisennan ku nos ta kontrolá ta e brek dilanti, brek di patras i handrem. Despues e lusnan ta wòrdu kontrolá, e lusnan dilanti i lus di patras. Nos ta kontrolá e nummerplatnan, mester tin nummerplat dilanti i nummerplat patras. E nummerplat patras mester tin un lus riba dje, nan mester tin reverse licht, reverse light, nan mester tin lusnan di señal dilanti i patras i nan mester tin nan safety beltnan mester òrdu i e Stoelnan tambe mester ta den bon kondishon i in het algemeen e vehíkulo mester den goede staat van onderhoud. Tambe nos ta kontrolá e motor, nos ta kontrolá e loarmbushinan, nos ta kontrolá e stuurkolom, nos tur eseinan nos ta kontrolá. I nos ta traha estrechamente ku DTP, ke men DTP ta manda pidi nos informashon ku bijvoorbeeld di e persoonsvervoer, nan ta manda puntra di kua vehíkulonan bijvoorbeeld di e taxinan ta gekeur, kua di e TNO ta gekeur, kua di UTVnan ta gekeur. Kimen nan ta, nos ta trahando estrechamente ku nan, kimen e siman aki por ta of otro siman ta sali un lista pa DTP di e e lista di e persoon vervoer kimen loke ta kai persoon vervoer ta taxi, UTV, ATV tur esei na euro. Mas aki rato televidente International School of Aruba a tene nan evento di Festival of Lights. Tambe Bike Squad Aruba ku nan rekorido anual riba bisikleta. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Recientemente International School of Aruba a celebra den ambiente di Pascu un evento special titula Festival of Lights. Na e ocasion aki e comunidad di Aruba por a haci bishita na e evento pa asina disfruta di e diferente actividadnan organisa pa diferente miembernan di e scol mes, como tambe alumnonan. Telenoticia tabata presente pa captura algun di e momentonan di e Festival of Lights cu tabata un exito rotundo. Awenochi nos tin nos Festival of Lights. E ta un actividad cu ta organisa door di performance y cos di bende, arts and crafts pa bende. Tambe nos tin un silent auction pa nos auction pa di kerstboom pa fundacionnan rond di Aruba. Normalmente nos ta yama e holiday concert, pero dor cu nos a add on e e bendemento of e auction di kerstboom, anto e tin hopi luz, anto nos ta yam'el Festival of Lights. This is one of the signature events here at ISA, and I am so happy to be hosting our community. Here at ISA, we provide an international education for our students. They go all over the globe to universities, and our job is to prepare them to be there. But another part of our school is making sure that we are part of the, the community of Aruba. So a lot of what we do here tonight are all donations, and they will go to various places on the island to make sure that we are part of the community, and we're very blessed to be here. Our students work very hard all year, and we have students that are three-year-olds all the way up to 18-year-olds who are getting ready to graduate. This is one of our events whereby everybody gets to participate and we enjoy having family and friends come to ISA to join. This year, the International School has put together, with a huge effort from a lot of people, the Festival of Lights. So it's led by Marugia, the Festival of Lights portion, and in addition to the Festival of Lights, we have the Festival of Trees. So the Festival of Trees is a silent auction. The trees were purchased, um, were donated, sorry, uh, by several people. We have Marina Prada, Alfie's, uh, some anonymous donors as well, Home Sweet Home. Um, yeah, and it was we collected the trees and then uh, the students each took part in decorating the trees. So, for example, my grade chose a theme. They made the decorations. Parents came in. It was a real community effort. They helped the children make the ornaments, and we decorated the trees together. Now, the money from all of these trees is going to be donated to school, basically Dona Sol, uh, for the students who are uh, learning challenges, and they are going to be doing a digital literacy project. And so we're hoping to support some material, buy some materials for them to help them with their project. Djamars ultimo a tuma lugar loke a bira un evento anual di e grupo di Bike Squad Aruba. Tur aña un grupo di ciclista cu ta consisti di diferente clubnan di ciclismo ta subi nan bicicleta y haci un recorido rond di nos isla. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu presidente di Bike Squad Aruba, Rubert Pash, pa splica mas di e recorido aki. Nos ta bai tin nos di cuatro edicion di di nos Santa Ride, cual bo por wak den background hopi ciclistanan tur nos ta bai e ta un costumber di nos tur fin di aña nos ta nos ta bin hunto anto nos ta tuma un ride pa despedi di e aña y pa bisa danki tambe na tur loke loke a bai aña pa nos. Esaki ta di nos di cuatro edicion y nos ta nos ta purba di mantene tur aña tambe na e prome cu fin di aña pa pa tur pa nos tur e amigonan bin hunto. Awor aki nos ta seis ekipo, manera bo por wak hopi ta trahando si, nan ta yegando poco a poco, anto loke cu nos ta haci nos ta sali nos salida e aña aki nos ta sali for aki na Sanders Garden nos ta bay rumbo aeropuerto, aeropuerto web. Ora nos yega na Balashi, nos ta saca un bunita potret tur hunto, despues nos ta bin bek abou, nos ta pasa mesun caminda atrobe di drive-in bin abou, un tras di otro, y subi Wativos, subi Wativos, bay Richting yega Ponton, na eskina di Ponton nos ta bira man drechi bai richting full laga tur e teamnan sera hunto, nos ta bai te Santa Ana, Misa Santa Ana, e nan nos ta tuma di dos di dos break nos post pa sera atrobe, despues richting Wendy's, Wendy's nos ta bira man drechi. Bira bai rumbo pa tur e hotel, restaurantnan, locual cu e turistanan ta bira loco cu e evento aki. Awe nos tin nos tin Parceros, nos tin Next Level, nos tin Spartans, nos tin Panthers y nos tin Indios cu hunto cu nos cu ta Viking Squad. Aki rato den internashonal, Kámara di Representantenan di Merka a vota pa kuminsá ku un investigashon di huisio polítiko kontra presidente di Merka Joe Biden. Mas notisia aki rato. Oma, oma, mi ke. Bon dia, oma. Bless ven busca mi. Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña. Con a bay? Mi tin un sorpresa. Sorpresa! Alegria, alegria. Den curason di un pueblo cu ta canta y celebra. Alegria, alegria. Pa comparti su gran felicidad cu el. Ku e magia di e temporada aki yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enia. Enia. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente muchanan di Aruba Soccer Academy a biaha pa Colombia unda lo competi cu diferente paisnan. Nos di Telenoticia tabata presente na e salida di e team y a haña oportunidad di entrevista Elizabeth Maduro, secretaria di e academia pa elabora mas riba e competencia aki. Nos ta biahando en principio cu cinco team. Esaki ta prome biaha cu nos ta bay participa na un tournament asina grandi. E ta un tournament cu nan tin diesdos aña ta organisa caba y pa nos esaki ta prome biaha, un experiencia nobo pa e muchanan, vooral di mirando di e chikitonan cu nos ta biaha cune te na sub diesun. E ta yama Medellin Soccer Cup. Nan tin hopi team, dus mi no por duna bo e amount precies, pero mi sa cu tin mayoria team. Nos tin, nos ta bay encontra Panama, Mexico, Medellin mes tin hopi, Santo Domingo, Aruba ta su prome biaha participando eynan. Cu mucha nos tin un setenta pa ochenta mucha, incluyendo ya nos tin tur e mayornan tambe cu ta bayendo. Nos tin categoria di sub ocho, sub nuebe nos tin dos, sub dies y sub diesun. Bueno, e ta algo cu ta tur hende mi ta kere ta sumamente excited. E ta algo nobo pa e muchanan, vooral e chikitinnan cu mi ta kere nan no ta keda sin drumi par di dia pasobra e dianan ta yegando. Souiso pa e mayornan mes tambe pasobra cu nunca nos no a yegi participa den un tournament asina. Normalmente ta camp nos ta organisa akinan na Aruba, Pero pa e muchanan sowieso mi ta kere ta bai ta hopi bon, pa e mayornan tambe pa mira nan yunan internacional bai bataya contra otro teamnan di Colombia cu tin hopi team, Panama, Mexico manera mi a bisa y Santo Domingo. Y den nos segmento internacional un tragedia nobo ta azota e habitantenan na Gaza, esta e mal tempo ta ocasiona inundacionnan, segun Nacionnan Uni. 95% di hogarnan na Gaza ta consumi cuminda no saludabel. Ademas, Camara di Representantenan di Merca a vota pa cuminsa un investigacion di huicio contra presidente Joe Biden. E habitantenan y bishitantenan di New York lo por subi y core den un trein di aña 30, esaki riba tur djasabra durante luna di december. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Soldados israelíes han muerto en combates en la Franja de Gaza. Según el ejército, fueron víctimas de una emboscada de Hamas en la zona de Shejaiya. Primero fueron atacados con granadas y después la unidad que acudió al rescate también murió en este ataque. Lo que estamos viendo es que cada vez se recrudecen los combates y se aleja cada vez más la posibilidad de una resolución al conflicto. Ante el gran dolor, pero también ante las presiones internacionales, digo, nada nos detendrá. Llegaremos hasta el final, a la victoria, nada menos que eso. Postura que mantiene pese a la crisis humanitaria. Anticipamos más muertes y sufrimiento de civiles y también más desplazamientos que amenazan a la región. Mientras tanto, en Gaza, una nueva tragedia golpea a los palestinos. Fuertes lluvias se registraron en el campo de refugiados de Jabalia, zona de múltiples enfrentamientos y que hoy se encuentra inundada. No puedo describir esta escena. El campamento de Jabalia se ha ahogado por completo. Una niña murió dentro. Según la ONU, el 95% de los hogares al norte y el 83% al sur de Gaza enfrentan consumo inadecuado de alimentos, a lo que se suma una amplia variedad de enfermedades. La OMS calcula alrededor de 360.000 casos de meningitis, ictericia, varicela, infecciones de las vías respiratorias superiores. Todo está registrado y, por supuesto, ya nos hemos referido al brote de diarrea, en particular entre los niños, que es la primera causa de la muerte de menores en todo el mundo. En la frontera entre Israel y Líbano, Hezbollah sigue combatiendo y por segundo día consecutivo se registran redadas de Israel en la ciudad de Jenin, en Cisjordania, sumando más de 30 horas consecutivas de operaciones en las que al menos han muerto 7 palestinos en este territorio. Un paso más en dirección de un eventual juicio político contra el presidente Joe Biden. Es esto lo que lograron los republicanos en una votación en el Pleno este miércoles, formalizando oficialmente una investigación de juicio político con el objetivo de encontrar pruebas que vinculen las actividades económicas de Hunter Biden con su padre, el mandatario. La votación se desarrolló según las líneas partidistas. Todos los republicanos votaron a favor de la investigación y todos los demócratas se opusieron. The resolution is adopted. Los republicanos dijeron que la votación es necesaria para darles mayor autoridad y continuar llevando a cabo su investigación en medio de los recursos legales por parte de la Casa Blanca. Los demócratas denunciaron la investigación como una maniobra política. Lo mismo hizo el propio Hunter Biden, quien el miércoles se negó a prestar testimonio ante los legisladores que querían encontrarlo solo a puerta cerrada. Fui extremadamente irresponsable con mis finanzas, pero sugerir eso como motivo para una investigación de juicio político va más allá de lo absurdo, es una vergüenza. Hasta ahora la investigación no ha encontrado pruebas concretas de crímenes o malas conductas por parte del presidente Biden, pero los republicanos aseguran que los indicios son convincentes. Hemos pasado meses en esta investigación acumulando pruebas. Tenemos una pregunta sencilla que creo que tiene una abrumadora mayoría de estadounidenses. ¿Qué hicieron los Biden para recibir decenas de millones de dólares de nuestros enemigos en todo el mundo? En un comunicado, el presidente criticó la formalización de la pesquisa. En lugar de hacer algo para ayudar a mejorar la vida de los estadounidenses, se centran en atacarme con mentiras. En lugar de hacer su parte en trabajos urgentes que hay que hacer, están optando por perder el tiempo en este truco político infundado que incluso los republicanos en el Congreso admiten que no está respaldado por hechos. La formalización de la investigación de juicio político no supone una acusación contra Biden. Principalmente autoriza a 3 paneles liderados por legisladores republicanos a continuar sus investigaciones y les otorga la capacidad de emitir citaciones. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Y este es el llamado para abordar un viaje al pasado. Me hace recordar de los días que llegamos aquí a, a Nueva York, que esta ciudad nos recibió, muy maravilloso y pues una reliquia dentro de la modernidad. Durante la temporada navideña, el Museo del Tránsito de Nueva York promueve lo que asegura será un viaje único a bordo de Holiday Nostalgia Train. Compuesto de ocho vagones R19 de la década de 1930, este tren es más que una forma de transporte. Intenta ser un encantador recordatorio de la rica historia del transporte público en la ciudad de Nueva York. Y es una oportunidad para desplazarse y hacer las compras navideñas, pero también para viajar un poco en el tiempo. Y se ha convertido en una amada tradición de la ciudad de Nueva York. Y así, propios y visitantes reviven una experiencia de viajar en asientos de ratán, ventiladores de techo con paletas y detalles que evocan la estética Art Deco, con carteles publicitarios de la época. Cada año elegimos una configuración diferente de vagones de tren. Lo único que, que estoy viviendo aquí en este, este tren, volver al pasado, ver todo, todos los cambios que, que nos ha llevado la tecnología. Y este viaje antiguo podrá hacerse todos los sábados de diciembre, como parte de la celebración navideña de la ciudad. Un recorrido por el presente con el encanto del pasado, a tarifa mínima de un viaje en tren regular. Desde Nueva York, Ronen Suar, Voz de América, para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. No lubida Magia di Pasco ta mañan anochi nueb'or y Telenoticia ta och'or. Pasa un feliz anochi. Te mañan.